Pigpapasalamat din ni Joyce Asin Norben ang mga nanodan sa kursong Beauty Care Nail Care Services na libreng pig-opresir kan ako Bicol Party List katuwang ang TESDA. Dugang na credentials man kaya ini sa INDA sa pag-apply nin trabaho. Makakatabang man po ini sa kuyang pangkabuhayan, dagdag income. Although po, maski po ako may trabahong massage therapist na po ako, pero kinuha ko pa po ining kurso dahil po makadagdag income na rin po sa kuya. Very generous si AKB, si TESDA. Maraming salamat kasi malaking tulong po yung mga binibigay nilang scholarship. Hindi lang scholarship, not only livelihood, pati sa medical. Ang AKB po madaming binibigay ng mga tulong lalo na ngayon. Ito sa amin, itong scholarship, malaking tulong ang binibigay nila, lalo na sa mga out of school youth na mga walang trabaho. Kabali sinda Joyce Asin Norben sa 50 panibagong batch nin estudyante na natabangan kan partido na makapagtapos sa nasambit na kurso. 2 bulan man ang sa indang ginugol sa training, ang test na makagraduar ka na kaaging Biyernes. Nagsirbing trainer kan mga estudyante ang mismong pamayo kan Ibgay Technical and Development Training Academy Incorporated na si Beverly Perez na labian kaugmahan na may mga napatapos na naman sinda sa nasabing kurso. Ito kasing skills na to, once na skilled ka, talagang ito yung sinasabi namin sa mga estudyante palagi na kahit nasa bahay ka, magkaka-income ka, basta meron kang skills na alam. Presente man sa pagtatapos kan mga estudyante, si ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bungalon na sa iyang sinabi na 210 million pesos ang pig-alokar nindang pondo para sa TESDA programs ngunya na taon na libreng pig-oopresir kan partido sa mga Bicolano sa kamauota na maiangat ang buhay kan mga gustong maging benepisyaryo. Yun, yung kaalaman nila dito is quality training being conducted by TESDA. So yun nga sabi ko kanina, na kahit anumang mangyari sa kanilang buhay, anumang kalamidad ang ating kaharapin, mayroon silang alam or kaalaman, skills na pwede po nilang maging source of their income. Ugmaman si ako Bicol Party List Representative Asin Committee on Appropriations Chairman Elizaldico na sa Giraray may mga natabangan na naman ang partido na posibleng maging liyabe kan mga benepisyaryo nga ni makahawa sa pagtios. Kiano pa mo tabi ang gusto nindong gibuhon sa saindong mga naukudan sa training na ini, hagad tabi niya mo ang magayon na buhay sa indo, asin sa indong pamilya. Apera sa Beauty Care Nail Care Services, kadagol pa ang pwede na aprobit sara na training courses sa TESDA. Napigtawan fondo kan ako Bicol Party List, siring kan tailoring, organic agriculture production, kukiri, asin iba pa. Para sa mga baretang tatak Bicol, Lea Molar.